No nii, head rattasõbrad, kõik, kes te rattaga igapäevaselt liigute. Me oleme valmis rääkima rattakultuurist liikluses ja kuidas siis, ütleme otse välja, kuidas liigelda ohutult ja jääda liikluses ellu. Ja seda ma teen koos Andrus Reimaaga, kes esindab siis Eesti politseid, Lõuna politsei jaoskonna juhiga tegu. Tere tulemast, Andrus! Ja tere ka minu poolt. Ja Andrus, vaata, nüüd ongi see, et nüüd sa pead 3 tämbrit juurde panema, muidu keegi sind ei kuule. Nii et mina räägin praegu nagu kodus räägin oma perega, räägin täpselt samamoodi, nii et sina pead hakkama ka nüüd perega nii rääkima. Muidu me ei kuule lihtsalt. Nii, Andrus Reimaa ja rattakultuur. Andrus, mis seisus me siis täna oleme Eesti politsei vaates, sest ma usun, et te igapäevaselt tegelete samamoodi liiklusega, kõige muuga, aga kuidas on siis rattaga liikumine täna Eesti tänavatel või võtame siis Tartu tänavad, Lõuna-Eesti tänavad? Ja, et kui selle teema rääkima hakata, siis ma arvan, et oleks väga mõistlik, et need jalgratturid ära liigitada tegelikult päris mitmesse kategooriasse. Et kui me loeme pelgalt ainult statistiliselt poolt, siis tegelikult mitu viimast aastat on kergliiklejad kõige rohkem tekitanud õnnetusi. Nad on kõige suurem probleem. Aga nüüd, kui me hakkame mõtlema, et milline segment nendest, siis ülekaalukalt on tõukeratturid ja renditõukeratturid, kes nendega meil igapäevaselt liiklevad. Järgmine pool, kui me hakkame edasi vaatama, on loomulikult jalgrattad linnapildis ja edasi siis maantee peale minnes, siis võiks öelda, et siis tõukeratturid kõige suurem murekoht, eriti mis puudutab ju loomulikult elektritõukerattaid. Järgmisena tooks juurde siis linnaruumis, kus on liiklus hästi palju ja viimaseks siis maantee. Nii et tegelikult on seda liiklust ikkagi väga tihedalt, mis puudutab siis nii-öelda tõukeratastest alates kuni ratasteni välja. Aga kuidas me siis saame niimoodi, et kui me räägime ratastest täna, sest et me peame kuidagi võtma selle oma kitsama lõigu, sest muidu meil läheb vist päris segaseks see, et aga ratturid ja täna liikluses, et mis on need kohad, mis Eesti politsei jaoks tundub kaugelt vaadates on nii-öelda keerulised ja tekitavad ohtlikke olukordasi? Ma ise ütleks siis oma kogemuste poole pealt, et ma siin mingi aeg aktiivselt ligi 2-13 aastat olin väga palju viibisin ratastega ratta peal ja keskelt läbi ikka 6-7 tuhat kilomeetrit hooaja peale sõitsin läbi. Olen kahjuks ise sattunud ka liiklusõnnetusse, kus on auto mul otsa sõitnud ja ma jälle räägiks nagu 2 erineva poole pealt, et kõigepealt need inimesed, kes lähevad ratta peale tegema sporti, arvastussporti, siis nende eesmärk on kindlasti tulla sealt elu ja tervena tagasi. Jah, me kahjuks loeme neid postitusi sotsiaalmeediast, et jälle mingid niinimetatud kileviinerid on tee peal, töllerdavad ja ei lase meil sõita. Ma ei ole näinud ühtegi hobiratturit, kes nimelt rikuks liikluseeskirju selle eesmärgil, et jälle, et kes on kogenud, see teab, et kui sa sõidad ikkagi 35-40 kilomeetrit tunnis, sa ei taha minna sinna tee ääre peale kruusa ja asfaldi segu sisse, mis on ohtlik, või sõita seal kergliiklustee peal, kus on muid liiklejad, kelle liikumiskiirus on 10 kilomeetrit tunnis või aeglasem, või jalakäijad. Et me peame nagu aru saama, et me liigume jalgratastega erinevatel eesmärkidel. Ja ka politsei vaatab väga teravalt sellele otsa, et kui me nüüd toome see niinimetatud tädi Maali, kes igapäevaselt käib seal poes ja piima järel ja teeb oma muid sõite või ka linnarahvas on, et nendel on see eesmärk hoopis teine, et jõuda A-st punkti B ja nende inimestega aeg-ajalt mulle nagu tundub ja kui ma vaatan ka neid elektritõukeratta kasutajaid, eriti rendiratta kasutajaid, et paljud neist on tegelikult ju autojuhid ja omavad lube. Ja ma ei tea, miks siis tõukeratta võtmine või aeg-ajalt jalgratta võtmine läheb nagu kõik liikluseeskirjad ununevad ära. Ja tekib siis olukorrad, kus inimesed ise oma arutu mõttetu toimingute ja riskiga satuvad siin ohtlikutesse olukordadesse. Ja mina olen täiesti nõus sellega, et ma ise
sõidan rattaga siis nii linnapildis, täpselt nagu sa ütlesid, poodi. Lapsega sõidan samamoodi, kui laps on mul taga toolis ja siis ma sõidan spordi eesmärgil. Ja see on tegelikult, see ongi võib-olla kõige olulisem hetk, et kui sa lähed sõitma, siis millegipärast tõesti nii, et ka mina olen palju professionaalsem iseennast hoides, kui ma lähen sporti sõitma. Kui ma lähen nüüd poodi, siis ma hakkan kasutama natuke teisi marsruute ja ka neid nii-öelda sõiduvõimalusi. Ehk ma sõidan vahepeal koos jalakäijatega, siis ma kasutan vahepeal linnas on siis nii-öelda ratturite jaoks loodud ka kohad, kus saab liigelda. Ja ma tihtipeale tunnen ennast oluliselt, ütleme, et kehvemas seisus või panen ise ka toime nagu selliseid nii-öelda pöördeid või ütleme, et liiklumise mõttes, et seal on nagu oluliselt keerulisem. Kui ma lähen nüüd spordi mõttes sõitma, ma valin üldiselt enda jaoks sellise tee, kus on vähem autosid. Ja siis ma kuidagi nagu on kõik loogilisem ja loomulikum, aga linnas liigeldes tuleb igasuguseid ettearvamatuid hetki palju enam ette. Ja ma ise kujutan ka ette, kui sa ei ole ka väga osav rattavalitseja ja sa selle peale ei mõtle, siis neid ohtlikke olukordi, kukkumisi ja õnnetusi ongi loogiline, et seal juhtub rohkem, sellepärast et neid ettearvamatusi tuleb seal lihtsalt rohkem ette. Et kuidas see teema ära lahendada, ma kujutan ette, et kõige olulisem on see, ennem kui sa ratta selga istud, sa pead enda jaoks läbi mõtlema, mis trassi sa sõitma lähed ja kellega sa võid selle nii-öelda teekonna jooksul kohtuda. Ja absoluutselt nõus, et nagu ma ennist ka mainisin, et ma olen väga palju analüüsinud seda hetke, kui ma jäin rattaga auto alla. Mul sõideti tagant julmalt sisse ja mõtlesin, et mida ma valesti tegin. Ja tegelikult ma tegin selle valesti, millest me just rääkisime, et ma ei mõtlenud selle peale, et minu trenni osa lõppes sellega, et ma sügisesse päikesesse sõitsin ise sisse. Ehk tegelikult autojuhil mind märgata oli suhteliselt raske. Ta oli nagu nii päiksesirm ees, päike paistis silma, ta ei näinud mind. Ja ma olen peale seda õnnetust alati mõtlenud, kuidas ma sõidan, kuhu ma lõpetan oma sõitmised. Ja täpselt sama loogika on ju, no ütleme kas või linna sõites, et sa tegelikult, kui sa oled ju Tartu elanik, sa tead oma neid suuri, oma trassi, kui sa igapäevaselt sõidad, kus on need ummikud ja näiteks, et minu jaoks on veel üks huvitav asi, et ma siin ka kolleegidega olen rääkinud, kes sõidavad ka ratastega linnapildis on ju. Näiteks lihtne asi, et vahepeal inimestele meelde tuletavad, et meil on ju paremakäeline liiklus. Ja siis, kui kaks ratturit saavad kokku, siis millegi pärast tahavad üksteisest mööda minna vasakult, et ja põrkavad kokku näiteks on ju, et juba üks esimene üleskutse, et kui me kõnnime, sõidame, liigume, et no oleme siis paremakäelsed, ärme lähme siis nagu rattaga sõites Inglismaale, et ärme võtame neid liikluseeskirjas üle, et teeme ikka nii, nagu meil Eestis kombeks on. Ja veel kord, et see etteplaneerimine, et kas või see lastega sõitma minek, et kuhu ma taga siis lähen, et kus mul on endal turvaline, ega meil on ju ammu see politseis lõugan olnud, et turvalisus algab minust endast, aga keegi teine ei pea mulle tegema ju, et minul oleks hea turvaline rattaga sõita või seal sporti teha või lastega koos sõita. Ma pean ise ka mõtlema, et kuhu ma siis lähen, et ei ole see niinimetatud maailma naba, et mina olen siin rattaga ja siis kõik ümberringi nagu peavad mulle teed andma, et ma ei tea, kas sellist privileegi üldse kellegil on. Ja kui saaks võtta selle 2 minutit ennem kui ma rattaselga istun, et see turvalisus algab minust endast. Ma arvan, et see on tegelikult kõige olulisem sisend üldse. Et kui sa selle peale mõtled, sa mõtled selle eesmärgi peale, sa mõtled selle trassi peale, sest istudes siin ja mõeldes autoliikluse kultuuri peale, mis on oluliselt vanem kui rattakultuur, lihtsalt selles mõttes, et nüüd on tõukerattad korraga linna nii-öelda liikumise ratastel löönud hoopis teisele tasemele ja see on lisanud juurde, ütleme, et olukordi, mida varem ei olnud. Varem olid ainult jalgrattad, nüüd on ka korraga tõukerattad ja need tõukeratta inimesed tõesti liiguvad justkui nagu rattad ja samal ajal nad mõtlevad igapäevases liikluses nagu autojuhid. Et see tekitab tegelikult tohutut segadust, et kuna ma kasutan ka erinevaid võimalusi liikumiseks, siis kas ei tundu, et äkki neid valikuid on juba liiga palju, ehk see tekitanudki olukorra, kus me pole suutnud nii-öelda, meil ei ole seda ajavoogu, ehk et mul oleks harjumus erinevate vahenditega liigelda niimoodi nagu peab. Et liiga palju tuleb nii-öelda vahendeid kogu aeg turule juurde, aga mina ei suuda
nii-öelda kodanikuna, liikujana neid nii-öelda võimalusi vastu võtta. Ja ma olen absoluutselt nõus selle mõttekäiguga, sest toome näite, kas või täna meie Eesti on ju, et täna Tallinnas on meil minimopeedid. Jälle seadus nagu ütleb, et võiks nagu kasutada neid, samas öeldab, et võiks sõita nad sõiduteede peal. Me teame juba, kuidas mul kolleegid on alaealisi taga ajanud umbes, et kuhu nad sinna rooli üldse saavad. Jälle, ma ise ütlen ausalt, et ma toon võib-olla hea näite meil enda Tartust, et ka täna ju kõikidel Boltide ja kes teevad tõuksirente, on ju vanusepiirangud asjad peal. Aga mul on üks pilt olnud Anna Kaneli juures, kus tuli 8-aastane poiss nagu Harley Davidsoniga, käed olid üleval, tõukerattaga, Boltiga ja tal vanemad olid teinud selle krediitkaarti, et saaks seda rentida. Ja siis ma mõtlesin ise, et nüüd kui selle poisiga juhtub midagi ja kes siis süüdi on? Et kas need vanemad ise mõtlevad selle peale, et kas me anname liiga vara oma lastele kõik need õigused, et ma olen nüüd äge vanem, on ju, ma aktiveerin selle krediitkaarti, lasen tal sõita või läheb see minu kassa pealt, minu kaarti pealt raha maha. Et me peame kõik need asjad läbi mõtlema ja kuni võib-olla hea, et kuidas meil üldse ju areng on toimunud, et ratas on ju hästi vana liiklusvahend iseeneslikult on ju. Massikultuuridesse tuli ta, ütleme 30-ndatel oli ju see, et igal endal lugupidaval meesterahval võis olla Husqvarna jalgratas on ju. Ja siis kui me jälle mõtleme, et mingi hetk autodel olid tuled nii, et mees kõndis laternaga ees, et siis auto sai sõita. Täna mul kogu aeg tuleb see nali ja number peale, et ma võtan kas või nüüd harrastussportlasi. Ma ei hakka täna rääkima nendest, et kuidas inimesed on nõus investeerima, et saada oma ratas gramm, 2, 10 grammi, 5 grammi, 100 grammi kergemaks. Aga unustavad ära, et äkki oleks odavam oma jaoks osta kas mingi helkurvest selga või osta endale tuled rattale külge või et sellele 5-6 tuhande selle maanteepüssile võiks kanna ka natukenegi midagi sellist, kas külge või endale selga, et autojuhid näeks teda. Ja siis tuleb niimoodi, et kuna nalja teed, mul on selline hull äge virma riietus on seljas ja siis ma panen mingi kollase vesti peale. Ma ei tea, olen käinud mujal Euroopas, Norrakad ei jäbene üldse, nad ei tohi sõitagi ilma selleta. Või siis ütleme Kesk-Euroopaski viibides nii mõnedki korrad laagris on ju. Lausa lust on vaadata, kuidas inimesed mõtlevad kaasa ja ühiskond võtab jalgrattarid hoopis teistpidi vastu. Et meil tekib pidev selline ühiskonnas, ütleme jälle see kihistumine, et me liiga palju oleme nagu individualistlikult oma õigustes kinni. Kui ma olen autojuht, siis ma olen kõige hullem äss, olen rattur, olen vahepeal äss, siis olen tõukerattur, olen veel suurem äss on ju. Et minu arust me võiksime rohkem hoolida üksteisest ja ikkagi lõpuks sinna sama välja, et mis ma ise ära saan teha, et mul oleks endal turvaline liikleda. Mõelge selle peale, palun. Ja ma kuulan seda juttu ja panen ennast nagu nendesse rollidesse, nagu sa rääkisid ja jõuame nüüd siia täiesti algusse on see, et kuidas liigelda ohutult ehk et mida mina saan ära teha kõigepealt, kui ma istun siis autorooli, rattalenksu taha või siis tõuksi taha. Et enamasti see käib ikkagi kuidagi niimoodi, et tõuksi taha ma istun umbes niimoodi, et see ei ole mul välja mõeldud asi, vaid see juhtub kuidagi niimoodi, et mul on kiire. Et ma võtan tõuksi ja lähen. Jalgrattaga nüüd sportima minnes, võib-olla see ongi see eellugu on natuke pikem. Ma panen endale seda kostüümi selga, siis on kuidagi loogiline, et ma panen kiivri pähe. Aga nüüd, kui ma satun tõukerattarooli, enamasti mul ei ole kiivrit esiteks kaasas. Kui ma lähen nüüd lapsega sõitma, mina vähemalt distsiplineerin ennast sellepärast lihtsalt, et kui ma panen lapsele kiivri pähe, siis see on ju loogiline, et minul peab kiiver peas olema, sest muidu laps ju kohe mõtleb, et aga mis mõttes minul kiiver on peas. Ehk eeskuju mõte ja rattal, me oleme siin aastaid nüüd koos terviseradadega teinud kiivrikampaaniat, et kas sul kiiver on ja siin eelmisel aastal seal nii-öelda siis Emajõe ääres hakkasime siis lihtsalt inimesi jälgima ja olime oma kiivritega seal vastas ja kui inimesed tulevad, väga tihti oli selline olukord, kus ema, isa, laps või lapsed, lastel on kiivrid peas, vanematel ei ole kiivreid peas ja põhjus neil ei olegi kiivreid või ununes maha. Ehk et ohutustehnika mõttes annaks juba väga-väga palju ära teha ja lisaks nüüd eeskuju mõte. Kui mina liigun kiivritega või meie lapsega liigume kiivritega, mulle vastu tuleb, ütleme, et iga teine on ilma kiivrita ja siis sa juba ise oma peast teed ka ju selle sama, kuidas ma ütlen, mudeldad ära selle, et ka nii võib sõita.
ja järgmine kord võib-olla sa validki selle tee, et sul on pilt ees, kuidas sõidetakse ilma kiivrita. Et see ohutustehnika, sellest tegelikult algab kõik pihta, ehk et aju või pea pole kalju ja kui õnnetus juhtub, siis suure tõenäosusega, kui sa oled ikkagi nii-öelda turvavööga kinni, sul on kiiver peas, sul on kinnaste asemel või tähendab käetel on ka kindad, siis sa tegelikult hoiad seda nii-öelda, ütleme, et hullemad ikkagi rohkem ära, aga see algab ikkagi sealt esimesest sammust, et me peame lõpuks tulema sinna esimese sammu juurde, et kuidas seda saaks parandada, kui palju Eesti politsei saab üldse teha selleks, et et ma kodust välja minnes mõtleksin selle peale, kas trahvisüsteem oleks lahendus, kas mingisugune kampaania on lahendus või lõppkokkuvõttes lahendus on iga inimese enda peas. Sa mainisid meie omaenda ju vestluses selle lahenduse väga hästi ära. Et lahendus tegelikult on see, et kui me kõik hakkaks ju seda kiivrit kandma ja see oleks nagu normaalsus, et ega normaalsust ei tule ju läbi selle, et politsei hakkame nüüd, et tõstame trahvid 10-kordsed ja hakkame kviitungeid välja kirjutama, et ega ma ei tea, et kas mõni inimene kannab selle pärast kiivrit, et äkki saan trahvi. Ma olen väga solvunud, kui mõni lapsevanem ütleb oma lapsele, et sa pead kiivrit selle pärast kandma, et politsei teeb trahvi. Nalja teete või? Ma olen ütlen kogu aeg, et ega see kiiver ju enne pähe ei lähe, et korra maoli maha paned ja pea lõhki on, et järgmine päev ostad selle kiivri kandele pähe, on ju. Või et seesama näide, et hetke ajendil võtan selle renditõukeratta. Lätlased tegid ära. Lätlastel sellest aastast alates peab rendi elektrirattur olema ka kiivri võimalus. Nemad mõtlevad selle peale. Meie 1,3 miljoni juures ei mõtle. Meie võime ikka edasi panna, oleme nagu surematud kasseid, mitte midagi ei juhtu, lendan selle tõuksiga ringi, lendan selle jalgrattaga ringi. Kiiver on ju sellepärast, et ma ei tea, et äkki siis tõesti politsei pärast või kellegi pärast, aga selle pärast, et ma terveks jään, selle peale ma ei mõtle. Et tegelikult meil hakkab see mõtte mudimine ja ma usun, et kui täna siin rattalaadal olevad inimesed, et ma teen pool huumorit, on ju, et vaata, kui äge oleks, et täna meil oleks kõik need rattad siin ikka müügil, on ju, aga sa saad ratta koos kiivriga. Et see on võib-olla 10% paned hinnal otsa või 5%, aga juba lenksuga üles ripub see kiiver sul. Või poemüüjadki on ju, et ma hakkan ratast müüma, et teeme kampaania, et saad ratta, saad kiivri ka. Et äkki ma siis panen pähe. Äkki ma hakkan teda kasutama. Et see on niisugune elementaarne pool, et ega kui ma ise selle peale ei mõtle ja ei tee ja loomulikult, et ma usun, et see, et sa tõid välja selle näite, et lapsele panen kiivri pähe, panen endale ka, on ju. Aga ma olen enam kui kindel, et need lapsed, kes nüüd alates siin 3.–4. eluaastas on kiivriga sõitnud, siis temal kiivert edasi kasutada on hulka lihtsam, sest kui mina väike poisipõnn on, ma ei tea, rattakiivrid ei müüdud küll, sellel olid mingid slemmid peas, kes võidurattur, olid mingid nahkvööd, on ju. Et me oleme nagu edasi arenenud väga palju, et ennast hoida, saada tervemaks ja minu jaoks see vahepeal arusaamatuks, miks me seda ära ei kasuta. Ja ma olen täiesti nõus, et ka mina, kui väikse poisina sõitma hakkasin, ma ei teadnud ka kiivritest mitte midagi ja nüüd ma jõuan siia ikkagi selle kultuuri juurde. Et kui ma autoga sõitma hakkasin või olin veel selles eas, kus ma sain kõrval istuda, siis turvavöö tundus ikkagi loogiline. Ja tänase hetkeni ja nüüd on autod viidud ka selle peale, et auto, ütleme, et annab ise teada, kuule sõber, sul on turvavöö maas. Aga nüüd tulles nende tõukerataste juurde, et lätlased tegid selle ära, et rendin ratta, siis rentija peab andma mulle võimaluse kasutada kiivrit. Aga tegelikult on hästi lihtne. Ükski tõukeratas ei liigu koha pealt, kui kiiver peas ei ole, on ju. Et tegelikult selle lõpuks peab ära siduma. Ja millal me hakkame üldse mõtlema, hakkame siis, kui mingi tohutu õnnetus on juhtunud. Mina olen pannud sellise matsu, et ma oli 16 tõmblust, on ju. Ja isegi see ei ole mind täna, kuidas ma ütlen siis, kui mul on vaja liikuda tõukerattaga, ja mul ei ole ju praktiliselt kunagi kiiver kaasas. Nüüd, mis ma siis teen? Et üks valik on see, et ma liigun jala ja ei rendi seda tõuksi. Või teine variant oleks, parim variant oleks see, et võtan tõuksi ja mul on võimalus sealt samast võtta see kiiver. Nii et see tundub nagu täiesti loogiline ja loomulik lahendus, aga seda täna ei pakuta. Et me jõuame siukse huvitava asjana, et me oleme hästi palju rääkinud autojuhtide puhul nagu alkolukust, et teeme tõuksi ratastele, teeme nüüd kiivrilukku, on ju. Et kui kiivriga pilti peale panna ei ole, et AI ei tunne ära, et mul kiivert on, et kuule,
puhku jalga, kõnni edasi, ratast ei saa, on ju. Et võib-olla me peame siin mõtlema, et kas või Tartu linnaratastega võiks ju sellise piloodi ära teha, et täna on ju võimalik kõiki asju nagu mõelda ja mõtestada. Et aga noh, ma ütlen, et ma ei ole kunagi olnud seda meelt, et inimesed läbi mingi sunni peaks midagi tegema hakkama. Mina ikkagi ootan seda, et ühiskond ise, et läbi nende laste, et kui me räägime üldse nagu liikluskultuurist tervikuna, et meil ei ole asjad üldse hästi. Ja ma kasutan kohe juhust, et ma toon nagu mõned näited, et ma usun, et siin meil ümberringi, kes meid kuulevad, on väga palju autojuhte, ja et kes vahepeal kiruvad, et olen ristmikul kinni ja näeb, punane põleb ja ikka minnakse, juba hakkab roheline põlema, ma ei saagi liikuma mingi suurte ristide peal kattu Tartu linnas või Tallinnas. Aga nüüd mõelge ise edasi niipidi, et te hakkate ju ise samad moodi käituma, kuidas meil kolleegid või ütleme siis teised liiklejad liiklevad. Aga meil on autodes lapsed. Ja see laps vaatab pealt, et ahah, kollane vilgub, isa paneb üle või ema paneb üle risti veel, ja punane ka ja ikka veel sõidan üle. Ja nüüd annate selle lapsele kätte jalgratta ja ta läheb liiklusesse, jõuab voori juurde. Mis ta teeb? Ja siis te olete pärast haiglas ja ootate oma last ja mõtled, et kuidas see küll juhtus ja minu lapsega. Et tegelikult lapsed õpivad kõike meie käest. Ja kui me täiskasvanud inimestena käitume õigesti nii liikluses, vaatame kas või seda voorituld, paneme kiivrit pähe, kui me ise lähme rattaga sõitma. Ja tegelikult kui ju kas või see tõukeratta poole pealt renditõuksi võtame, et siis on ju väga okei, et kuule, et ma ei saa võtta, mul pole kiivert, ma ei võta seda ratast. Aga me ei käitu ju nii. Et noh, nii nagu me ennistust arustasime, et ma olen sporti tegema, ma panen omal kiivrit selga, kindad kätte, mõtlen selle peale ja siis järgmine hetk olen linnaruumis, võtan selle renditõuksi, pole mul mitte midagi ja uhan vahepeal veel kiiremini, on ju mingi 25-30 kilti mööda asfaldit, ime väikeste rataste peal ringi ja mõtlen, et kõik on hästi. No ei ole hästi. Ja ühesõnaga oleme eeskujuks ja näitame seda eeskuju ja see nii liikluses kui enamasti ka kõiges muus, mida me kodus teeme, ehk seesama laps õpib ju meie pealt, sest me oleme talle kõige lähemal, me oleme temaga kõige rohkem koos ja need on tegelikult väga rasked hetked, et piisab, kui ise minna nüüd linna ja kas siis sõita üksi või võtta siis laps kaasa. Ebamugavaks teeb selle kõik selle, et miks sa lähed siis selle kollase lõpuga või varase rohelisega, ongi see, et neid takistusi on teel liiga palju. Vaata, sa tahad nagu kuidagi sujuvamalt liikuda linnaliikluses ja sul on punane. Ma ühel päeval käisin lapsega Karlovas orienteerumas ja siis ma lugesin ära, kui mitu valgusfoori oli minu teel. Et tegelikult need ongi need hetked, et sulle nii-öelda tavaelust pakutakse võimalust liiklust rikkuda. Ja nüüd sul peab olema nii palju kannatust ja nii palju eeskujulikkust, et sa ootad kõik tuled lõpuni ära. Ja see on tegelikult selline hea eksam enda jaoks, et käitu sina õigesti või ole eeskujuks. Ja neid tuleb nagu kogu aeg, sulle visatakse järgmine jälle, vaatad, et jõuan ja siis on jälle stopp, aga mul on hoog juba sees, on ju, et seda kogu aeg juhtub. Ma praegu kuulan ja mõtlen, et tegelikult jah, me võime ka võtta niimoodi, et vaata kui äge, et pannakse nagu provotseeritakse liiklust rikkuma. Tegelikult on asi hoopis teine ju. Meil ei oleks üldse neid valgusvoore vaja, kui me arvestaks ka teistega. Tegelikult voorid on ju sellepärast, ka keegi teine tahab liigelda selles ristmiku pealt tohutult üle. Ja nüüd me võtame selle õiguse talt ära. Me trügime ise oma egoga vahele. Et pigem on ju see sama teema, et mul tuleb meelde, et üks Saksamaal tehti kunagi katse, kus võeti ühel väikelinnal kõik liiklusmärgid foorid maha. Mis seal juhtus? Mitte midagi ei juhtunud. Inimesed hakkasid rohkem üksteisega arvestama, ei juhtunud ühtegi liiklusõnnetust. Võt see ongi see, et kui meil on mingi lubav voorituligi ees linnaliikluses või kusagil, me läheme seda kohe, et mul on ju õigus rind puhevile, aga see, et ma arvestaks teisega või mõtleks natukene, sest mulle tuleb meelde mu kadunud isa, kes mulle ütles mitu korda väga lihtsa lause, et kui ta sõitsin temaga koos, ta oli autoroolis ja inimene sattus teele. See ei olnud vöötrajal, see oli jumala suvalises kohas ja paps ütles niimoodi, et inimene, tema laseme üle, tema mõtles auto välja, temal on eesõigus. Ehk kui ma mõtleks ka niipidi, et ka autojuht mõtleks ka selle jalgratturi peale, ta on ju inimene, kellel ei ole ühtegi plekki ümber, pole ühtegi turvapatti ümber, et ta on nii õrn ja õrnukene selle tee peal liiklemas ja plussis veel nagu
mul veel kord mõtleme selle peale, et meil on nagu vaata see, nagu ma naeran, et uus väljend, et kileviinerid on seal tee peal ja mässavad ja mis nad seal üldse keskealised vennad teevad ja vaatame, miks nad välja näevad, aga mõelge nüüd teistpidi, et nemad muretsevad selle pärast, kõik, kes me rattaga sõidame, et meie tervis oleks parem, me elaksime kauem, kui palju jääb raha, et mida investeerida tegelikult eelarveliselt riigil alles, et minna kas või panna parematesse rattateedesse, kuhu iganes, anda paremat arstiabi, ükskõik mida, et kõik, kes me ju liigume, teeme sporti turvaliselt, on ju meie rahva õitsengu nimel. Ja, Andrus, me peame hakkama lõpetama, aga sinult on hea küsida, me oleme rääkinud siin eeskujust, turvalisusest ja ka sellest, kuidas võiks olla. Ja sulle antakse 3 võimalust ehk 3 soovi täidetakse. Sinu kui Eesti politsei poolt 3 soovi saad täita ja kui me võtame ikkagi nii-öelda selleks jalgratta, mis oleks need sinu soovid, mis homme täidetakse, kõik hakkavad järgima neid. 3 soovi saad öelda. Esimene soov läheb kindlasti kõikidele poliitikutele, linnaisadele ja linnaplaneerijatele, et mina ootan väga alates Tartu linnast, et meil eraldatakse ära kõnniteed ja jalgrattateed ja jagatakse tsoonidesse, kus on jalgrattarid oma ala peal ja kus on jalakäijad oma ala peal. Et me ei võitleks kõnniteede peal selle ala pealt, et kes kuskil eesõigus on number 1. Number 2, see kõlab võib-olla naljakalt, aga ma ei ole üldse elektritõukerataste fänn. Ma ei tahaks, et neid ära kaotataks, aga ma toon võib-olla sellise näite, et kui meil on võimalik osta erinevaid tõukerattaid, siis mina ilma naljata olen ka seda enne välja ütelnud, et elektritõukeratastel peaks olema näiteks Tartu linna vaateski oma register. Ja kui ma tahan Tartu linnas sellega sõita, pean olema registris, et kui täna me võtame elektrirendi ratta, siis teatud aladel nende kiirus automaatselt läheb 5 kilomeetrit tunnis ehk jalakäijaga sama liikluse peale. Kui mul on see enda oma, ma kiman sealt nii palju, kui ma oskan sealt välja endale timmida, kas 25 ja 85. Seda tahaks ka korda saada. Ja viimane soov on väga hea, et ma tahaks, et me lihtsalt inimesed arvestaks üksteisega rohkem ja ajaks oma egoismu taga, sest meid on niigi vähe 1,3. Mina ei taha, et läbi oma enda egoismuse meid varsti oleks ainult 1,0. Ma tänan sind, Andrus, ma tänan sind ja selle lõpetuseks võin öelda, et Vikmani poisse sa tead, jah? Seal oli kooli isa, kooli juht, kes ütles, et iga eestlase eesmärk peaks olema surematus. Miks? Sellepärast, et meid on lihtsalt nii vähe. Nii et aitäh sulle, Andrus, et Eesti politsei täna siia tuli ja et te olete koos meiega ja eesmärk on 1. Oleme eeskujuks, liikleme turvaliselt. Aitäh! Ja turvalist kevadet kõigile!